Fachinutram alkuimun pupichikelu. Akunyen kaas kintunyen. Kiñe kimchemo. Kupaika rakisantaimon mi alkulen. Escuchen, niños y niñas, este diálogo de una persona sabia. Miren con atención y piensen en lo que escuchan. Chemchesara y Milmaki ni Nglam. Consejo de la viejita Sara y Milmaki. Mi nombre es Sara, y cuando era pichimalén, muchas veces corría a la casa de Milaku, llorando, porque algunos pichiquelu en mi escuela me decían: «India fea, chupa huesos, come mote». Milaku era quinche de su comunidad, que significa hombre sabio, y nos enseñaba a todos a amar la naturaleza. Por eso, cuando me veía triste, me ayudaba a conocer el poder sanador de la ñuque mapu. Salíamos a ver su jardín. Tenía muchas rayén de todos los colores y formas. «Mira», me decía, «hay algunas pichirrayén de color amarillo y otras rojas oscuras, así como las personas. Todas son rayén distintas y por eso juntas forman un jardín hermoso». Pero mi pena no se iba y pensaba que Milaku no me comprendía. Muchas veces vi a Milaku sentado escuchando al Leufu. Él decía que cuando nuestro piuque era bueno y practicábamos el Kumamongen, toda la tierra le hablaría a nuestra alma y podríamos comprender al Leufu, la Magun, el Kurruf, inclusive hasta los aliwen, que son los árboles, podrían ser nuestros amigos y escucharnos. Por eso se enojaba cuando se tomaba de la tierra más de lo que se necesitaba. Todos estos consejos escuchaba cuando niña. Así pasaron los años y yo tuve mi propia mochuya. Hasta que un día mi compañ se fue. Mi piuque estaba muy triste. Entonces comencé a recordar los consejos que Milaku me daba. La ñuque mapu me sanaría si yo cuidaba y respetaba a todas sus criaturas. Eso me llenó de fuerza. Así cada día les enseñé a mis hijos a cuidar la ñuque tuve, cultivarla, respetar a los aliwen, escuchar el habla de la naturaleza. Y ahora les digo a las madres, esto enseñen a sus hijos. La mapu es nuestra ñuque. ¿Y qué hijo ensuciaría o maltrataría a su madre? Y les digo a todos, pupichiqueche, la tierra es tu madre. Entonces, ¿cómo amarás tú a tu ñuque mapu? Femechi afi fachilorcan, feiti rakisuantaimun, eitaki nemel. Así termina esta historia. Reflexionemos estas palabras.